Gwasanaethau gofal a chymorth i bobl yng Ngogledd Cymru. Pobl digartref. Y dyfodol. Mae'r fideo yma am y gwasanaethau gofal a chymorth sydd angen ar bobl yng Ngogledd Cymru. Mae'n dŵad o adroddiad ysgrifenedig gan y 6 cyngor yng Ngogledd Cymru a Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr. Buom yn edrych ar plant a phobl ifanc, pobl hŷn, iechyd ac anabledd corfforol, anabledd dysgu, iechyd meddwl, gofalwyr, trais yn erbyn merched, camdrin domestig a chamdrin rhywiol, pobl yn y carchar, pobl sydd wedi gwasanaethu yn y lluoedd, pobl digartref, pobl awtistig. Megis dechrau yw y gwaith yma, ond rydym wedi dysgu llawer yn barod. Byddwn ni'n helpu i ysgrifennu cynllun ar gyfer gwasanaethau yng Ngogledd Cymru ar gyfer y dyfodol. Rydym yn gwybod y bydd gennym llai o arian ac yn awyddus i wneud mwy. Mae'r adroddiad yma yn helpu ni ddeall pa wasanaethau rydym angen cynllunio a phrynu. Mae hefyd yn dangos ein bod angen darganfod mwy am rhai grwpiau er mwyn sicrhau bod yn cael y gwasanaethau maen nhw angen. Fedrwch weld yr adroddiad cyfan ar wefannau bob cyngor a'r Bwrdd Iechyd. Am fwy o wybodaeth, gwelwch sut i gysylltu gyda ni ar diwedd y fideo yma. Dyma beth rydym yn meddwl ddylai ddigwydd ar gyfer pobl digartref. Mae'r deddf tai yn helpu ni gefnogi pobl digartref yn well. Ond efallai bydd hyn yn anoddach pan mae'r pres am y gwaith yn dod i ben. Rydym angen edrych ar sut mae newidiadau i bydd daliadau yn effeithio pobl digartref. Helpu pobl i aros yn eu cymunedau lleol os bosib. Gweithio efo cymdeithasau tai a mudiadau eraill i gefnogi pobl sydd mewn perygl o fod yn digartref. Edrych ar lle nad oes gennym y gwasanaethau mae pobl angen. Sut i gysylltu gyda ni? Galwch Sarah Bartlett ar 01824 712 432 neu e-bostiwch sarah.bartlett@denbighshire.gov.uk. Credydau. Mae'r fideo yma wedi ei dylunio a'i gynhyrchu drwy wasanaeth Easy Read gan Inspired Service Publishing Limited, Mawrth 2017. Mae'n cwrdd ar safon Easy Read Ewropeaidd. Gyda diolch i grwpiau hunaniriolaeth Gogledd Dwyrain Cymru a hunaniriolaeth Dinbych a Phrestatyn. Mae'r gwaith celf yn cynnwys deunydd o'r Inspired Easy Read Collection a ni ellir ei ddefnyddio yn unrhyw le arall heb ganiatâd ysgrifenedig gan Inspired Services. www.inspired.pics